Merhaba, şimdi 80 EC havalı kornayı tanıtacağız. ...80 EC havalı korna, kırmızı boyalı, 82 EC havalı korna, krom kaplı, 3 borlu ve 2 melodilidir. Bu kornalar üzerinde hava tankı olan araçlarda kullanılabilmektedir. Elektronik korna ünitesi ile sürücü tarafından kontrol edilen havalı kornalar, dönüşümlü olarak hızlı ve yavaş melodili seçeneğine sahiptir. 12 ve 24 volt olarak üretilmektedir. Bu kornayı takacağınız araçlarda melodili tercih edilirse 8082 DC, 8082 DH, 8082 EE, 8082 EH, 81 DH, 86 EC, 86 EH, tek ses melodisiz tercih edilirse 80 JH, 90 AH, 8082 AH, 8082 BH, 81 JH, 80 CH, 82 MH takılabilir. Şimdi bu kornanın montajını araç üzerinde uygulamalı olarak yapacağız. Araç üzerindeki değiştirilecek olan eski kornanın akü bağlantı kabloları ve hava bağlantısı çıkartılır. Eski korna araç üzerindeki bağlantı noktasından sökülür. Yeni voltajı uygun Seger korna, araç bağlantı noktasına sökülen korna ile aynı pozisyonda ve aynı yere takılır. Melodi değişimini sağlamak için kutudan çıkan buton, araç içinde korna üzerindeki sarı kablolar ile tesisat çekilerek bağlanmalıdır. Bu işlem otoelektrikçiler tarafından yapılmalıdır. Korna bir kez öttürülerek kontrol edilir.